Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xninq'e laj Belsasar. Naq kikub'siik li xwankilal laj Nínive xb'aaneb' chaq laj Medos ut eb' laj Babilonios chiru chaq li chihab' 612 rub'elaj xk'ulunik chaq li Qaawa' Jesus, xb'aan li xyuwa' li qawa' Nabucodonosor, li tenamit Babilonia ki'ok chi nimank xwankilal. Ut rub'el li xwankil li qawa' Nabucodonosor naq kiwulak a'an sa' li wankilal, moko jwal naab'aleb' ta chik li xch'a'ajkilal sa' li xjunsutam. Ut jo'kan naq sa naq li tenamit a'in kikawu li xwankilal sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Toj reetal chan naq naab'aleb' li teep kole'xkub'si rib'eb' chiru ut kole'xq'axtesi rib'eb' rub'el xwankil li qawa' Nabucodonosor. A'an chaq li nim xwankil sa' xb'eeneb' chixjunileb' li tenamit sa' chaq li xkutankil. Xqab'i chik anan chanru naq li qawa' Nabucodonosor kixnaw ru li Qaawa' Dios ut kiroxloq'i ru jo' laj Yoob'tesinel re li choxach'och'. Ut jun chik reheb' li esil li naqataw sa' li Santil Hu, a'an li resilal li x'awab'ejihom laj Belsasar. A'an chaq li ralal li awab'ej ut ki'awab'ejink ajwi' rochb'een li xyuwa' sa' xb'een Babilonia. Ut sa' li hu Daniel capítulo 5 versículo 1 toj sa' li 31 li neke'ch'olob'ank ajwi' chiqu chixjunil a'in. Wank k'aru li jalan li kixb'aanu li qawa' Belsasar chiru li kixb'aanu chaq li xyuwa'. Ut naqataw sa' li versículo 22. Chirix naq ak kixch'olob' chik anan chiru chanru naq kit'ane'k li xwankilal li qawa' Nabucodonosor sa' chaq li xkutankil, kixye re chi kama'in, Ut laa'at laj Belsasar li ralal, nakanaw chik chixjunil a'in ut ink'a' xakub'si aawib' chiru li Qaawa'. Sa' jun chik aatin, li qawa' Belsasar naxnaw li yaal Jo'kan, k'a'ut naq ink'a' kixkub'si rib' jo' kixb'aanu li xyuwa'? Ink'a' kiraj. Usta naxnaw li yaal, maak'a' kiraj wi' xq'etq'etinkil rib' chiru li Qaawa' Dios. Kixb'aanu jo' li k'aru li nawulak chiru xb'aanunkil. Jo' chiqajunilo laa'o poyanam, ach'ab'anb'ilo re xpaab'ankil malaj xk'ulb'al li raatin li Qaawa', xxokb'al li xchaq'rab' malaj xtz'eqtaanankil. Ut a'an a'in li kik'amok chaq reheb' naab'al li xch'a'ajkilal sa' li x'awab'ejihom ut sa' x'awab'ejihom ajwi' li ke'chalk chirix a'an. Jo' naq li qawa' Nabucodonosor sa' xq'etq'etinkil rib' chiru li Qaawa' Dios kixwaklesi jun li nimla jalam u oor, jo' tana xyalb'al li Qaawa' Dios. Jo'kan ajwi' kixb'aanu laj Belsasar li ralal. Kiroksiheb' li xsek'ul ut eb' li k'anjelob'aal li neke'oksimank chaq sa' rochoch li Nimajwal Dios sa' jun li ninq'e b'arwi' ke'xk'e chi uk'ak ut chi tzekank eb' li jo'k'ihal li wankeb' rik'in, eb' li rixaqil, eb' li rech'alal, chixjunileb', jo' tana xse'enkil li tenamit a'in li ke'xsach chaq xwankilal najter, a' li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut chi jo'ka'in kinumta li xmaa'usilal li kixb'aanu chiru li Qaawa'. Re xk'utb'al naq a'an wank xwankil, naq nim xwankil, naq naru xb'aanunkil li k'aru naraj. Li xch'a'ajkilal laj Belsasar a'an naq moko yal ink'a' ta naxnaw ru li Qaawa' Dios, moko yal ink'a' ta naxnaw li xchaq'rab', yal ink'a' kiraj ut kixsik' xq'etq'etinkil rib' chiru li Nimajwal Dios. Kixkawub'resi li raam toj reetal naq kik'ame'k chi xb'aanunkil li jo'maajo'il na'leb' chiru li Qaawa' Dios. Naab'alaqeb' ajwi' li qas qiitz'in li te'sachq sa' xk'ab'a' a'in, moko yal ink'a' ta raj te'xnaw naq wank jun li Dios, Moko yal ink'a' ta raj rab'ihomeb' chirix li Qaawa' Dios a'in ut lix chaq'rab', yal ink'a' b'an te'raj xnawb'al chirix jo' naab'aleb' li neke'b'aanunk re anaqwan. Taawanq lix hoonaleb' re xsik'b'al xb'aanunkil li us malaj xb'aanunkil li ink'a' us. Ut a'an ajwi' li tole'xk'ul sa' xraqik, li kolb'a-ib' malaj li tojb'a-maak. Jo'kan naq, at was wiitz'in, li Qaawa' junelik yoo chiqab'oqb'al naq toj wank li qahoonal. Twulaq li hoonal naq ink'a' chik taqataw li qakolb'al naq taqataw raj chik xtawb'al. A'an a'in li qahoonal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.